أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш хьадогӀуш ду. Вай рогӀехь йолуш йолу цӀе Ал-Джаббар ю. Цуьнан хьалхара йийцина йолуш йолу цӀе Ал-Ӏазиз яра вай. Тахана вай юьйцур ерг Ал-Джаббар ю. Ал-Джаббар, цуьнан маьӀнашха уггар хьалха, جبر فلان فلانا вай аьлча, أغناه من فقر. И цуьнан къела дӀаяккхара цо, цуьнан вехаш вира цо иза. أو أصلح عظمه من كسر боху цо, я кегйолчуьра даьӀахк меттахӀоттийра цо, тойийра цуьнан аьлла. جبر бохуш дерг тояр ду. Джабира олу гипс, хӀума кагйина тӀеюьллуш долуш долу, цу хӀуманах джабира олу. وجبر الله فلانا аьлча, أي سد حاجته аьлла маьӀна даьккхина. جبر الله, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى цхьа хьенехьа джабар йира аьлча, أي سد حاجته, цуьнан хьашт кхочушдийра бохург ду. И нагахь санна وأجبره على الأمر аьллехь, أي أكرهه عليه бохург ду. أجبر бохург нуьцкъалаш цхьа хӀума дайтар цуьнга аьлла. وكلمة جبار боху кху, джаббар бохуш долуш долу дош, بدون ألف, ал доцуш вай, алиф, частица определения ца ялош вай алахь, تستخدم كصفة من صفات الأفراد. Ай, адамийн хьокъехь вай эр ду-кх вай олуш хилча, джаббар аьлча, иза صفة ذميمة ду. Сийсаза, гӀонаг, гӀо сифат ду адамийн хьокъехь олуш хилча. ХӀунда аьлча, وفي هذه الحالة تكون بمعنى القهر والطغيان. Ал-къахӀар хӀун ду? Цхьа хӀума цхьаьнга нуьцкъалаш дайтар ду. Оьрсаша вынуждать олу цунах. Я хьайна и хӀума подчинить вар, цуьнга хьайн кара и верзавар, цуьнан лаа ца лууш, къахӀар олу цунах. والطغيان бохург иза дукха нахана тӀехь къизаллаш латтаяр, ницкъ латтабар ду. Цунах тӀагӀи аьлча тиран олу оьрсийн маттахь. فهي في حق الإنسان صفة ذميمة боху. Цуьнан адамийн хьокъехь вай олуш делахь, и маьӀна ду цуьнан, тӀаккха صفة ذميمة ю иза. Адамийн хьокъехь и цӀе яьрара Къуръан тӀехь дуккха маьӀнашкахь йолу вайн боху. وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. Шайн элчанашна Ӏеса а хилла, джаббара, тиран ву, массо а АллахӀ Дала бохучуьра дӀа а ваьлла, ша бохург бен хьалха ца даьккхина, ша нахана тӀехь ницкъ бечу, цуьнан амрана тӀаьхьахӀиттара уьш, аьлла, джаббар маьӀна далийна. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. ИбрахӀим суратехь долу, жоьжахати чохь долуш долу хьал дуьйцучу хенахь, واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. ХӀора джаббар кханалерчу къематдийнахь эшамехь ву иза. Ша динчунна дохко ваьлла хир ву иза, дан хӀума доцуш. وقوله تعالى: كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار аьлла. Ай, адамийн хьакъ ду кхузахь дуьйцуш дерг. Адамийн хьокъехь и джаббар бохуш долу сифата, أي صفة ذميمة. ГӀонан дуьйцуш ду иза. И дагга дика воцуш волчунна вай олуш дац иза. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين аьлла вай дийцина долу Муса-пайхамар вуьйцуш долуш долу вай дийцарехь, и Бану Исраилаш Муса-пайхамарца Ардул-Мукъаддаса гӀагӀо яа цигахь и латта хьадаккха цаьрга аьлча, жуьгташа аьлларг хӀун ду? قالوا يا موسى, хӀай Муса, إن فيها قوما جبارين. Ай, цигахь джаббаринаш бу, أي أقوياء أشداء, онда болуш, ницкъ болуш, цхьаллигора цхьана нехан чот ца еш, иштта нах бу цигахь аьлла. Иштта, адамийн хьокъехь вай и аьлча, цуьнан ши маьӀна далийра вай, цунах ду хьуна لا يتواضع аьлла, ай, цхьа эсала воцуш, скромность шегахь йоцучунах олу иза боху. أي متعاظم متكبر لا ينقاد إلى أحد. Цхьаллигора цхьана чот ца еш, цхьаллигора цхьамма аьллачунна, кхин дош ца хеташ, ша бен аьлларг бен дош ца хеташух олуш ду иза боху. И санна волуш волу стаг АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала эшо веза. И эшор АллахӀ Делан сифат ду, оцу меттехь АллахӀ Делан сифат аль-Джаббар ду. Ай, зуламе верг эшоррий, мазлумин гӀо даррий. Залим эшоррий, мазлумин гӀо дар, мазлум шена зулам хуьлуш верг ву, залим зулам деш верг ву. И залим эшор, и эша ма вина, мазлумин гӀо хуьлуш ду, тӀаккха иза цигахь лелош долуш долу АллахӀ Делан сифат аль-Джаббар ду вай боху. Цундела аль-Джаббар хӀува АллахӀу, АллахӀ ву иза, لأنه لا تناله الأفكار ولا تحيط به الأبصار. Вайга сурт хӀотталур воцуш и волу дела, вай тӀекхуьур доцуш, цуьнан ша и зат юьйцу вай, сифаташ-м цуьнан довза деза вай, цуьнан цӀераш йовза еза вайна. Амма цуьнан сурт хӀотталур доцуш, вай хьекъалший, вай ойланашший, вай гар, вай хазар тӀекхуьур доцуш долуш долу хӀума ду иза. Иза Джаббар бохучун маьӀнашах ду хьуна المصلح للأمور, нехан белхаш тобеш верг. المصلح من الإصلاح ду. Цхьа галдаьлла долуш долу хӀума нисдар, тодар, цунах муслихь олу. Иза АллахӀ, иза Джаббари маьӀнашах ду иза. Кхин иза Джаббари маьӀнашах ду хьуна, أي أكرهه على ما أراد, шена луург АллахӀ Дала хьалхадаккхар. أي مشيئته هي النافذة боху хӀокхо. Машиа АллахӀ Делан лаам и чекхбер болуш бу. Вай хьалха хутбангахь хилла иза, цхьа марехь майрачо шен зудчун тӀара тоьхна, дена тӀе еана-кх иза, шен майрачо тоьхна шена аьлла. И шен йоӀ эцна пайхамар тӀе веана иза. И цуьнан цӀераш дага ца йогӀу суна церан. Пайхамар тӀе а веана, иштта ша цхьа лерам а бина, иза хьенехчуьнга шен йиша яхийтинера, йиша хилла иза. Вешина тӀе еана-кх иза, шен йиша яхийтинера. Цо тӀара тоьхна цунна, хӀун де ша аьлла. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, اقتص منه, дӀадекъа цунна аьлла-кх, чӀир екъа цунна аьлла. ЧӀир екъа аьлча, хӀинца вай дан дезарг дийр ду цунна аьлла. Шен йоӀ эцна вахана иза, воьдуш хилла, гена вале а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юхаверза аьлла. Иза меттехь доьссина ду, الرجال قوامون على النساء бохуш долуш долу аят. Дала пайхамар цигахь аьлларг ду вайн дезарг. أردنا أمرا аьлла цо, вайна цхьа хӀума лиара, وأراد الله أمرا, АллахӀан кхинарг лиара. АллахӀан лиарг гӀоле ду шуна аьлла цо. АллахӀа шен лаам чекхбоккхуш бу, вайна маслахьатана бу-кх иза. Цундела المصلح للأمور аьлла маьӀна долу иза Джаббар бохучун. Нехан белхаш тобеш верг. И вай лаахь а, ца лаахь а, АллахӀ Дала шен лаам вайна нагахь санна хьалха баккхахь, вай бохург тӀаьхьа а теттина, ша бохург тӀехула даккхахь, иза вайна маслахьатана хуьлу тӀаккха. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, къинхетаме волу дела. Иза меттехь доьссина долуш долу аят, الرجال قوامون على النساء бохуш долу аят ду, цул тӀаьхьа хилларг вай хутбангахь дийцар. Цундела адамийн сифатех вай юха ма-аллара, гӀо сифат ду иза, ولذلك боху цо, ينفي الحق جل وعلا عن نبيه يحيى عليه السلام هذه الصفة. Яхьъя пайхамар вуьйцучу хенахь и сифат цуьнгахь дацара хьуна аьлла дийцина. Пайхамар ма ву иза, пайхамарегахь и гӀо сифат хуьлийла дац. Муха аьлла АллахӀ Дала? يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا аьлла. على المناسبة، خذ الكتاب بقوة бохург, чӀогӀа хьалаца бохург дац жайна. بقوة, قوة ницкъ бу. Жайна хьаэца بقوة аьлча, чӀогӀа мардол бохург дац иза. Делахь جدية хила еза бохург ду. جدية хуьлу ю, ахь АллахӀ Делан амар цхьа поверхностное отношение йоцуш цуьнан, оьрсийн маттара аьлча. Дикка ойла а йина, серьёзно тӀе а вахана цо бохург хьалацар, бохург дар бохург ду иза. بقوة бохург. بقوة бохург. ХӀокху Яхьъя, خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. Шен ден-ненан дика вара иза, джаббар вацара иза. Ай, куралла йолуш вацара иза, ша бохург бен хьалха ца доккхуш, ша бохург бен ца хеташ, нах дош ца хеташ вацара иза. Нах шел кӀезиг хеташ вацара иза, дуккха маьӀнаш дехар-кх вай цуьнан. Джаббар, и Ӏасийя, Ӏеси вацара иза. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Иштта Ӏийса-пайхамар хьокъехь АллахӀ Дала سبحانه وتعالى: قال إني عبد الله عيسى، على لسان عيسى, Ӏийса-пайхамар маттехула, قال, Ӏийса-пайхамарс бохуш ду иза: إني عبد الله. Иза эрмалошна и Дела ву бохуш волу, Делан кӀант ву бохуш болчарна дуьхьало ю хӀара. إني عبد الله, ша Делан лай ву, бах цо. آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Шена жайна а доссийна, ша пайхамар вина шех. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي, шен нанна дика хиларий, ولم يجعلني جبارا شقيا. Жаббар вац ша, боху цо. Цундела пайхамаршца догӀуш долу сифат дац жаббар бохург. Ал-Жаббар, ал-Жаббар бил ал ат-таӀриф вай далича, иза АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى, иза صفة الذات. АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, хьош долуш долу, шеца догӀуш долу сифат ду иза. أما الجبار بألف ولام التعريف فهو اسم من أسماء الله الحسنى، وإن كانت صفة الجبر كوصف للمخلوق صفة ذميمة، فهي في حق الله عز وجل من الصفات الواجبة لكمال المطلق. АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, сифатех ду иза, цуьнца хила дезаш долу сифатий, кхачам хилар тӀе нисдеш, لأنها تعني أن الحق جل وعلا يجبر كسر عباده أو يجبر. То есть جبر يجبر. АллахӀ шен лайший болх тобеш верг ву иза, فهو تبارك وتعالى الذي جبر الفقير حين شرع الزكاة. Ай, масалш далийна цо. Къечун болх муха тобина АллахӀ Дала? Закат вайга ло аларца цуьнан. والصدقات, сагӀа цунна ло аларций. وجعل الحسنة بعشر أمثالها. Вай болх муха тобина, вай дина долу цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума АллахӀ Дала 700 кхаччалц ял луш цуьнан хилар. وعلمنا أن الصدقة توضع في يدي قبل أن توضع في يد الفقير. Вайна хаа ма хаьа иза боху, я сагӀа ахь лучу хенахь, иза къечун кара далле, АллахӀе луш ма ду ахь, боху цо. وهو الذي جبر المريض, цомгуш волуш волу стаге дог эцнарг ву иза боху. Муха? حين جعل له أجرا إذا تقبل البلاء بالصبر. И шена тӀебеана болу бала собаре хилла цо и тӀелацахь, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, цуьнан ял хиларца. والرضا بقضاء الله, АллахӀ Делера ду кхара аьлла. Цул совнаха, وجعل زيارته زيارة له عز وجل. И цомгушчун зиярат дар Дала шена зиярат дина санна лерра иза боху. Хьадисехь деана ду иза. Иза вайна хууш ду боху цо. وهو الذي يجبر عباده الطائعين له بأن يتولاهم برعايته وحفظه. Шена муьтӀахь болуш болу лайшна иза уьш ларбарца, церан дола дарца. سبحانه وتعالى, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, и джабар бохуш сифат ду и цигахь боху цо, аль-Джаббар бохуш долу. ومن معاني الجبار أيضا أنه سبحانه وتعالى قاهر يدين له كل شيء ويخضع له من سواه. Иштта и Джаббар маьӀнашах ду хьуна иза къахир хилар. Къахир хилар цхьа хӀума шена подчинить дар ду, делахь иза АллахӀ Дала деш дерг вай ма-хааллара, вайн маслахьате ду элира вай. والجبر بهذا المعنى ليس وصفا ذميما. Ицу маьӀнехь иза гӀо олуш долу сифат дац, дика олуш ду иза боху. لأنه تبارك وتعالى منزه عن كل ما يناقض كماله المطلق. АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, хаза сифаташна дуьхьал долуш долу хӀуманаш шех кхачам бацар массо а хӀуманах цӀена ву иза. فالجبروت البغيض المذموم هو أن تقهر إنسان على ما لا يريد. Аль-джабарут аьлча, адама цуьнан ца дезаш долу хӀума ахь цуьнга дайтар ду, делахь АллахӀа и хӀума дойтуш делахь цуьнга, и АллахӀ Дала ша бохуш дерг чекхдоккхуш делахь иза, вай ма-аллара, дикан ду иза. خذ على سبيل المثال, масал дала до хӀокхо боху, جسم الإنسان, адамийн дегӀ далийна хӀокхо. ХӀара кхин жайна ду, Хьасан, хӀара яздина кхиннаг ву. Делахь хӀокхо далийна долу масалш юха адамций цхьа с медицинской точки зрения далийна хӀокхо. والذي يتكون من عدة أجهزة كالجهاز الهضمي والتنفسي والعصبي وخلافه. То есть адам масех хӀуманах хӀоттаделла ду боху цо. Цигахь цуьнан аль-хӀадм, пищеварение ю вай, танаффус, са дахьар ду вай, Ӏасаб, нерваш ю вай, уьш. تجد أن هذه الأجهزة مقهورة قهرا إلهيا. Хьан лаамца болх беш яц уьш. АллахӀ Делан лаамца болх беш ю уьш боху. И хьан лаамца йоцуш, АллахӀ Делан лаамца болх бар адамийн маслахьат ду иза, я дац иза? Адамийн маслахьат ду иза, адамийн гӀоле ду. Вай харжам болуш хӀума дац цигахь. Иццу хӀуманаш тӀехь адам мусаййар ду, мусаййар бохург ду, шен харжам бац цуьнан. Ша АллахӀ Дала хӀара де, ма де аьлла долуш долу хӀуманна тӀехь адам мухаййар ду, шен харжам болуш ду. Амма шен дегӀа тӀехь долуш долу хӀума АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан харжам боцуш делла ду цуьнан, цуьнан харжам боцуш болх бойтуш ду. Мичча хений цхьа меттиг цо саца ма йинна, сакта къалбия, инфаркт хилла, цхьа даг тӀера цхьа пха сацо йиш йолуш ву иза, я хӀо, хьечуьра цхьа пха сацийна инсульт хилийта йиш йолуш ву иза. Дала АллахӀ Дала, субхьанаху, хӀора меженний болх бойтуш бу цуьнга, хӀунда вайн маслахьатана, вайн дикана ду-кх иза. Иццу меттехь АллахӀ Дела Ал-Жаббар аьлла цӀе ю цигахь. وإذا تأملت, боху цо, أيضا, и гӀу ахь ойла йича, боху, النظام الكوني, хӀара вайн гондахь мел долуш, АллахӀ Дала хӀара кхоьллина долуш долу хӀара. الخصوص, къаьсттина, المجموعة الشمسية аьлла, кху солнечная система ю кху йийцаш. ХӀора малх берг, бутт берг, кхин ерг, уггар хьалха, وكل في فلك يسبحون аьлла. Массо а хӀума кавн тӀехь дерг ша дерриге лелаш ду. Сибахьам некадар ду. Лелаш ду иза, хӀоранна, хӀора шен-шен некъа тӀехула лелаш ду иза, цхьаъ вукхунна дуьхьал догӀуш дац иза. И АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ца динехь далур долуш дац, и хӀунда дина, вайн маслахьатана дина хӀара. И жиммал гал ма даьллина, халлак хир долуш ду вай ду, и гал ца долича, и лелочу верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала, хӀо меттехь иза АллахӀ Делан ницкъаца ду иза. Иштта масалаш дала до хӀокхо кхин, царах ду хьуна боху хӀокхо. فالجبار كاسم ووصف من أوصاف الحق عز وجل يمثل صفة من الصفات الواجبة لكمال المطلق عز وجل، وإن كان الجبر يرادف القهر في أحد معانيه فإنه قهر يحقق النفع. Ай, и къахӀар, и хӀума нуьцкъала дайтарра, иза адамийн маслахьатанна, адамийн дикан ду элар вай, адамийн зен дӀадойуш. ومن معاني الجبروت أيضا أن الحق جل وعلا يمهل الظالم. إن الله يمهل ولا يهمل, аьлла ду-кх хьадис. يمهل бохург ду, хан ло-кх цо. Мел чӀогӀа зуламе валахь, мел вон стаг валахь, цуьнгара даьлла долу хӀуманна юхавер вацара те иза, тоба дийр дацара те цо олий, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, сиха Ӏазап ца деш, хан ло цуьнан юхавалийта. Иза АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, и Жаббар бохучу маьӀнашах маьӀна ду хьуна боху цо. فإذا أصر على ظلمه, нагахь санна и шен зуламах и юха ца валахь, وتمادى في عناده, и АллахӀ Далла дуьхьал волчуьра юханехь муьтӀахь хилла и дӀа ца хӀоттахь, أخذه تبارك وتعالى أخذ عزيز مقتدر. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дӀалоцур ву иза баха. ЧӀогӀа ву лоцуш лоцур ву иза, Къарун ма лаццара, масалаш далийна хӀокху Къарунна, Муса пайхамаран къомах хилла иза, делахь а цунна дуьхьал хилла иза. Вехаш стаг хилла, шорта-шорта таро йолуш, шен дерриге шен бахамца нахана хьалха куралле араваьллачу хенахь АллахӀ Дала шен бахамашца лаьтта бухахь вахийтина иза. ХӀунда и АллахӀ Дала бохучу юха ца веана дела. Иштта Лут-пайхамаран къам АллахӀ Дала хӀаллакдина долу, иштта кхин хӀаллакдина долуш долу къаьмнаш хан яра царна АллахӀ Дала елла. Шорта хан еллера царна юхабовла, иймане бахка, делахь уьш иймане ца баьхкина дела, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀаллакбина уьш. Айя, иза джабарут бохуш долуш долу маьӀнах АллахӀ Дала хан ялар, нагахь санна юха ца валахь, АллахӀ Дала хӀаллаквина дӀаваккхарий. Иштта маьӀна ду хӀокху Джаббар бохучун цӀе доцца аьлча. КхидӀа йогӀуш йолуш йолу цӀе хӀокху жайни тӀехь, вукху жайни тӀехь ерг ал-Мутакаббир ю. Ал-Мутакаббир хӀун ду вайна, иншааллахӀ, юхкина хуур ду. ХӀокху тӀехь вай тоам бийр бу, ولله الحمد. Дала диканца бекхам бойла.